Ағбан — Ах Тобырах федеральный чолда сайлар удаа пол парадыр. Пу наада андағ пір хорылыс чолның 23-ҷі километрінде санға алылған. Асхыс аалның чуртағҷызы Ағбанзар парчадып, машина алнынзар кинетін сығара чӱгӱрген атты орай кӧр салған. Иртен 7 час 30 минута тузында пӧлес таң ам даа чаралах полған. Чылғайах чолда транспортты табырах тохтадыбызарға сидік. Ат машина саптырып, олох орында ӧл парған. Тимір атха тізең нинҷе-нинҷе муң салковайға ӱрег иділген. Водитель аар нимес палалат салған, анаң хада пассажир чох полған. Табырах чӧрістіг чол Ағбан пилтірі, Асхыс паза Таштып аймахтары ӧтіре салыл парған. Оларның хайзында даа сайлар кӧп полча. Пылтыр, 2020 чылда, Асхыс аймаанда хайығ чох чӧрчеткен маллар сылтаанда 48 сай пол парған. Оларда алты кізі аар палығлатхан, ӱреен кізі чоғыл. Сайлар прайзы орай иирде, харасхыда алай харада пол парчалар. Маллар ибзер орай айланчалар, ээлері оларны удурлабинчалар. Водительлер тізең машиналарын уғаа табырах хойлатчалар. Кӧп орында знактар пар: сизіктіг полыңар, маллар чӧрче. Водитель малны орай кӧр салча, машинаны тохтадарға маңнанминчалар, аның ӱчӱн сай пол парча. Нинҷе дее чыл мының алнында маллар харасхы туста ырахтаң ох кӧрінзіннер тіп, оларға машина чарығына чалтырапчатхан чаламалар палғирға чӧрім чарлалған. Уғаа чахсы пастағ полған. Че ол чуртаста пик орныхпаан, тохтап парған. Аал чуртағҷылары малларына хайығ салбинчалар. Кӧп ДТП Катанов, Пилтір, Полтаков паза Индіркі Тӧӧ ааллар тузында полча. Андағ кирек пол парза, мал ээзін табарға сидік, ол табылбинча даа. Машинаны ээзі пос ахчазына тыхтапча. Прайзынзар айланчам, чолда уғаа сизіктіг полыңар, табырах ойлатпаңар, мал ээлері тізең малларын кӧрзіннер, хадарзыннар. Республикада ибдегі малларға чиптер турғызар чӧрім сынахтағ иртче. Чуртаста ол орных парза, мал ээлерін таап, оларны нандырарға тартар оңдай полар. Водительлердең дее нандырығны пірдеезі суурбинча. Чолда уғаа сизіктіг поларға кирек. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.